Pini nalito mafan so video long nakiwan pi mate nakithan ponji labangki koson si Aadhaar card along mobile number akimi ka update ng sima mate killer ng sima la so process se pathiek pen la so video long nalitum panang than pachini ponik po jong si nalitum la so YouTube channel along nang kahomri milang pultega chinghon pen nalitum subscribing on laben videos tamen nalitum share ponikon tani non pathiek pen koson si mobile number killer podeng sima la so process lelang polonang lapen chithan polonang Kiceng sinali tum mobile number ka update ji afan labangso apps bang nali tum ka install nang ji kenang ik sotlo labangso apps kona sikelong ji ma pulte nali tum play store rong dam igon Aadhaar putok igon lalo pulte nali tum thek pon long ikpo lape nili ladak pen already nili labangso apps bang ka install pon iktang lo nali tum stami install lo pulte open ikon open det pen afila son arjanan chiklang ikpo lape nali tum ladak pen permission lahai bang ke nali tum allow dun thai nang po nili ladak permission an allow pon ik thai po Lapen permission allowed pen api puthol lason arjanan chiklang ikji lapen nalitum la aber taglong ikpo discover key features pur kitok taglong ji la sonim beringon lapen puthot next lapen nalitum la dak pen lahai bang pore ponigon lapen puthot next puthot next lapen nalitum da enter Aadhaar number la sodim nalitum ber nangpo lapen nalitum reading Aadhaar card donang po lapen Aadhaar ready tanglo pulo tangte nalitum dak keceng si Aadhaar card pen killing a mobile number along OTP le exi stame la OTP sense aprang nalitum la I am ready with my Aadhaar pula bang sodim si kibernang zi kinang sotlo nalitum keceng si la Aadhaar la bang ke number la ke fill up nang po la pen la sodim ber igon la pen la dak Aadhaar number nalitum ber nang po nalitum kaduka we pen dak 12 digit nalitum Aadhaar number la bang ke enter nang po mate ber nang po nili ladak Aadhaar number ber pon ikelo la penali tum stami ber igelo pulte la ber ke thek tulong ji continue la sodim nalitum ber ik nang po la bang sodim ber por ik de na phing la terms and condition la bang ke nalitum ladak pen lang pon igon la hai terms and condition nalitum pore ik thai la pen lang ik thai lo pulo tangte nalitum la ber ke tok thek long ji I agree la sodim nalitum ber nang po la box solong nalitum thek long ji la box solong ber ikon la pen proceed no ikon proceed long ber pon ik de pen jong sim hini double sim 1 sim 2 doji nalitum ala Aadhaar card pen killing a mobile number le ave ik det pustami non number akimi jong se nalitum do pulo tangte la send sms podem ber ik nangji la pen dak nalitum ning chibi iktu la nalitum dak sim long stami research do nangji jong se research abi pulte la bangso sms bang damte det po la pen la dak complete lo nalitum la green thek long po SMS and successful lo lapen non verification bomb lo dak mobile number stame dak verify igelo lapen continue to face authentication mate face authentication afanali tum Aadhaar face RD la ka download nang chi kinang sot hola tanali tum download ingon dili amo nang thante ni igdet lo Aadhaar RD la download lo te choklo lapen ladak nali tum la get ready for face authentication mate amek klan nang ji amhang klan nang ji lapen nalitum la face authentication ki claim hot nalitum ke duodim la bangke light pakan engji la pen nalitum la son specs tami mate sunglass tami nalitum chikop ki den engji la pen nalitum a face la bangke clear on engji la pen la face authentication hot nalitum amex tami asap so nalitum la pasrip nangpo jolalo la pen properly nalitum la light duodim nangpo la pen nalitum jong sila ready thailo pulte la face authentication adim nalitum berik nangpo nalitum la theklong ji ason green dunang ji la circle long green dolo te nalitum la face authentication la bangke success ikpo jong se red do pulte success ikelo la penon dak confirm your Aadhaar ready proceed long ber thonangpo nalitum la proceed long ber ikon proceed long ber pon ikdet pen api dak nalitum la Google Pay ba Phone Pay long password mate mobile password ki BBS dak password 6 digit nalitum bidu nangpo example upon dak 111 le 6 tan le nalitum 20 ta me thangte ji lapen nalitum mobile number le la 6 digit le bidun sta me thangte la bangke stamela nalitum tenene chit la bangso number si dak ber nangpo lapen
6 digit nalitum ajada number le dak pen bidan tamelo la pen nili dak number bangke nili b gelo skip ik dalo nalitum batahini bernengji la pen lason nalitum la skip onikon la pen la dak pen la bangso apps pen nalitum lai ban nalitum la skip ik thainon lai bangke la pen la bangso apps long pen nalitum nahok kedam stami Aadhaar card chipon pipin stami chok exi nalitum la ke theglong bom la screen along QR code la bangso QR code le pa scan lo polte nalitum la Aadhaar details an bangke hodak nalitum long iglapo la pen la sun arjanash klang ikpo la pen la pu athagung iglo polte nalitum dak theglong je my Aadhaar update pu option nalitum isi dak add pondu la sodim nalitum beregon dak ber pon igdet pen nalitum dak kecheng sige tok theglong ji mobile number update address update la pen name update layan option an nalitum la dak pen claim pon melo la pen email id jongs nalitum update ji polte dak pen update pon ik melo stame nona bang la name update la ho la pen la email id la update bang coming soon lang la sinili dak mobile number koson si chance teng sima la so update sin apik lang pon ikpo atak sinalitum beregon la pen processing time nalitum jongs apply 30 days an dak ke tok pone do la pen processing fee kan si ke pineng jima pulte nalitum 75 rupees an si dak anam bang pinang chotpo la mobile number correction upon la pen nalitum pinijong si form mobile number pa correction iklo pulo tangte dak ke tok pone 30 days sitami 30 days an bang ke nalitum chonghong nang ni data tek within 24 hours kalite 1-2 days pen stami chok ik data haiji la pen dak ador bang ke 75 an nalitum pinang po la pen ki pinang ji la bang kenali tum online se payment nang po la pen nili da continue long ber poni gelo continue long ber pen nali tum da for process nali tum claim nang ji mobile number pen chance yapan ke chengsi nali tum athak la bang ke nali tum da mobile number akiban theglong ikpo la pen puthon new mobile number ki eji apan nali tum la ber box theglong ji new mobile number sodim nali tum ber nang po new mobile number long ber pon igdet pen send OTP long ber igon send OTP long ber pon igdet pen nalitum la akimi kipidon a mobile number along OTP le exi holo so OTP 6 digit la bangke nalitum la dak pen fill up do nang po da OTP automatic chi fill up pon igelo la pen asim jong se kapre gadim polote nalitum dak pen OTP fill up igol la pen verify along ber pon igon nalitum take to long ji new number OTP verify la pen la OTP ben chota chok chen nalitum puthot dak face authentication la bangke ke claim tu nang ji kinang sot mate nalitum puthot la amhang ke klanang ji la bang ke nang sot ta sinalitum la face authentication ang berigo la pen dak terms and condition la bang ke nalitum la dak pen lang ponigon nalitum ke dodim klar chen nang pol la pen sunglass la hai bang ke nalitum chikop ke nang pol la pen la box solong berigo la pen proceed long ber pon to igon proceed long ber pon igde pen puthot dak nalitum theglong ji front camera ba back camera pen stamina nalitum claim igme pen on da green bang success iglo nalitum tala son le claim ponigon la pen face authentication la bang success lo la pen on bang payment option nang le lo nalitum dak theglong ji rozi pay pen si payment nang po mate online pen si payment nang po la pen nalitum la dak tok pon la hai stamina nalitum lang ponik thano nalitum dak mobile number kipidon ka fill up don la hai details bang dak klang ikpo thak la pen nalitum kipinang zia dor la bang ke 75 rupees an sipinang po confirm to pay along ber no la pen confirm to pay along ber pon igde pen afi puthot screen along nalitum ko bang so a apps pen si la bang so tangka kipi don jima la bang ke nalitum dak phone pay la pen UPI la hai options tami nalitum dak pen long pon ikpo la pen la dak kipinang ji la bang ke 75 rupees an si pinang po la pen nili la pen aprang process bang nali tum hana piklang pon theke det po thiman non nili long pen mobile number ka update ji abang ave la nili mina Aadhaar ber pen nili la hai process bang piklang pon iglo nili long bang mobile number la ke chok iglim la pen nali tum la continue lo option ong se ber nang po continue option ong ber igon la pen nali tum pay igon pay det pen nali tum SRN number mate acknowledgement alo long ikpo la pen ini ni thaw phi nali tum chelang thu igmelo status la bangke la pen nalitum mobile number la bangke successful che update ikpo jo la hello Aadhaar card mobile number ke changing ji a process la bangke video nalitum share ponigon karbiang long ras tami pela ignang la pen pachini ignang la pen la son update mate la son a video nalitum kilang long ver ji aphan pura la bang so YouTube channel la bangke nalitum kaching hon pen subscribe igon la se 2 me thagme kardom